Takže děkuji, že si zatopila. Áno, áno. Už nám horí ohník, tak možno za chvíľku zmiznem doložiť. Děkuju. No, krásne si nahrala na tému menštruácie. Pretože ja sama s tým tak ako... Jednak mi vôbec nie je jasné, prečo v našej spoločnosti je menštruácia také nenormálne tabu. Tantracast. Prirodzená od prirodzenia. Přirozená od přirození. Tak sama to tak ako riešim pri tých masážach, že mám inú náladu v tej menštruácii, ale vôbec ma to ako neodrádza žiť normálne život, akurát som taká trošku viacej uzemnená a aj mám chuť vchádzať do tých stretnutí a aj milostný život mám ako síce v inej kvalite, ale mám. A v lepšie nebo v horšie? No to Alebo asi tak neposudzujem, ale hlavne pred tou menštruáciou je to také veľmi ako citlivé všetko, také intenzívne, ale zároveň tam nemám takú dravosť živočíšnu, ale prežívam to oveľa tak ako intenzívnejšie. A potom prvé tie dni menštruácie sú také ako skôr také mojkacie a potom zase to už ako ide. No ale čo ma zaujíma je, že ja napríklad nepoužívam tampóny. Není mi to príjemné a nechcem používať tampóny. Takže mám väčšinou pri masáži v menštruácii menštruačné nohavičky. Nedávam si ich dole, ale je to téma, ktorú tak ako sebe riešim, pretože pri tej masáži som rada nahá. Ako nechať si niečo na sebe je také, že niečo si ako tak... Je to také... A jak to děláš, já nevím, jestli třeba existují i nějaké jako sexy? Menštruačné? Ako ja mám krásne, čierne, pekné nohavičky, hej. Nemajú ako nejaké čipky, aj také som videla, ale ja mám rada jednoduchosť, takže sú pekné, čierne ako nohavičky. Ale aj tak cítim, že ako mám niečo na sebe a tam vzniká ako taká trošku taká bariéra. Tak väčšinou tomu mužovi poviem, že mám nohavičky, mám menštruáciu, tak si ich ako nechávam. No ale raz sa mi stalo, že prišiel na stretnutie muž, ktorý krásne opisoval to, že on nie je polovník, ale lovec. A že chodí do toho lesa. Co je to polovník? Polovník je... Zbierač? Nie, ten, čo chodí do lesa a strieľa zvieratá. Myslivec? Presne, to je krásne iné české slovo, to milujem, myslivec. No on hovoril, že nie je taký ako štandardný polovník, že chodí do lesa a loviť. A že on tam ako chodí týždne do toho lesa a teraz sleduje tie zvieratá, vyberie si jedného a teraz chodí za ním, hrajú takú hru na myš a na mačku a teraz má ho mužke, nestrelí ho, má ho mužke, chce ho streliť, nedovolí mu to zviera, hej, a teraz bol taký ako hrdý na to, že je ako lovec. No a presne v tú dobu som mala ako menštruáciu a on hovoril presne o tom, jak spracovávať to mäso, tá krv a to všetko. A bolo to veľmi blízke stretnutie. Ako úplne, že som cítila takú aj sympatiu a všetko. No a on si teda ľahol na to brucho. Já miluju tvoji odvážnost, tak takovou odvážnost, to teda je něco. Neviem, či to zverejníme, to sa ešte rozhodnem. Ale ja naozaj vychádzam z toho, že tá menštruácia je úplne ako prirodzená vec a že mne sa nechce akoby podporovať to, že to má byť skryté, že to má byť niečo, čo ako sa má mužom hnusiť, alebo aj ženám hnusiť, že proste poďme si k tomu nájsť cestu, veď to je niečo, čo ja prežívam celý život, každý mesiac. A ja to mám ako skrývať. A ja som mala aj vzťahy, kde menštruácia bola taká, že trošku som to tak ako... Hej, ešte pred rokmi. A to je možno tiež tá tantrická cesta, že teraz už tú menštruáciu mám akože je súčasť mňa. A viem, že to niekomu priehnusné, ale pôrod je rovnako krvavá vec a je neskutočne prirodzená. A teraz, že kde je tá hranica toho, že sa budeme tváriť, že sa nedejú také veci? A kde je to, že hovoríme, že voláme po nejaké prirodzenosti a chceme, aby sme boli šťastní v živote, aby sme boli lovci, ale zároveň nevieme, ako stráviť trošku ženinej krvi. Tak to tak ako v sebe objavujem. Ako tým ako mužom ukázať, že vlastne nič sa ti nestane, že akože... A ono je to zaujímavé, pretože ja som v minulosti mala veľmi bolestivú menštruáciu.
A aj si pamätám, že keď som dostávala menštruáciu, tak jedna z prvých takých vied, ktoré sa mi zarili, bolo, že no, tak odteraz budeš náladová. Ako nepamätám si takú veľkú oslavu nejakú, pamätám si skôr, alebo sebe oslavu, pamätám si skôr taký stres z toho, že zrazu, Pane Bože, krváca, možno zomriem. Prečo by som mala ináč krvácať, keď nezomieram, nie? Nevedela som o tom nič. A ešte mi povedal, že budem náladová každý mesiac. Len fúha, tak to je. Takže ja som mala sprevádzanú menštruáciu veľkými bolestiami, veľkými ako omdlievaním, vracaním. A musím povedať, že práve tá bolestivá menštruácia bola jedným zo základných vecí, čo ma vlastne k tantre prinieslo. Pretože tá menštruácia si volala po kľude, po takom väčšom ako seba poznávaní, po pomalšom milovaní v určitej fázi cyklu. A to je vlastne tantra, ako vstáva sa na seba ako viacej prihliadať. Takže vďaka tej bolesti som bola nútená hľadať cesty, ako sa spoznávať. Už ťa chcem zaorať a zasypať soľou. Nech sa už nikdy nezapírim. Já si přiznám, že menstruace a tantra masérka, tak je samozřejmě velké téma. Že předtím jsem pracovala v takovém jako větším mužském prostředí a stejně jak ty, tak jsem měla jako celkem docela dost bolestivou menstruaci. A myslím si, že to bylo dané hlavně i tím, že jsem neměla tak velkou citlivost sama v sobě ke svému vlastnímu tělu a nebyla jsem tolik propojená. No a jak jsem začala dělat tantrické masáže, tak pohodlně, přirozeně vše se mi upravilo tak jak do takové větší harmonie. A od té doby tak nemám tak bolestivou menstruaci, naopak. Za každou menstruaci jsem velmi vděčná, protože vnímám, že takové ty nastřádané emoce nebo taková ta nahromaděný věci ve mně, tak můžu krásně odplavat jako země, takže já to beru jako takový očistný proces. A hodně mě i učí, jak se chovat sama k sobě. Takže to je jedna z věcí, co vnímám, co mě tantra pomohla více vnímat právě v těch cyklech. A taky jsem přemýšlela, jestli při menstruaci mám masírovat, nemám masírovat. A já si myslím, že to je na každé ženě, u každé ženy jiné a v každém období menstruace taky jiné. A čím dál tím víc, když jsem propojená sama se sebou, tak vnímám to, že zrovna ten čas té menstruace, tak je minimálně aspoň 2-3 dny, tak je to čas, který je pro mě samotnou. A spíš naopak buď být sama se sebou, anebo tu masáž přijímat takovým tím pečujícím způsobem. Takže to stejné i u mě masérky, když s nima komunikuju o tady tomhle tématu, tak vždycky je zvuk k tomu, aby čím dál tím víc vnímali, jak to oni mají a třeba si dali i volno. A nebo když nechtějí, tak aby šli do masáže, ať prostě konají v souladu sami se sebou. Ať jsou hlavně v té citlivosti sama k sobě. Protože jsem i několikrát šla přes tu hranu, jo? Že jsem nemohla, sama bych potřebovala opečovat v té chvíli, ale přece jenom jsem dávala. A vím, že to bylo něco proti mně. A pak mě to tělo dalo najevo. Takže je to skoro jedno, jestli z tebe něco teče nebo neteče v tu chvíli. Já třeba tampony používám. Případně existují i jiné pomůcky, nemusí být jenom tampony. Mě ty kalhotky opravdu by vážně vadily, jakoby při té masáži. Ale
ale snažím se spíš jakoby vnímat, mám teď náladu na masáž, jako chci dávat, nebo co vlastně chci, v čem se cítím dobře, na co mám, nesnažím se jít proti tomu. Takhle to asi je. Dávám ten prostor, rozhodně. Dávám ten prostor těm ženám, aby se rozhodli sami, jak to mají. No. Mimochodem, možná mě napadla ještě jedna věc. A já jsem zase dělala jeden dokument a tam byla jedna paní a říkala, že smícháním spermatu a menstruační krve, takže to je ta nejposvátnější a nejléčivější tekutina, která může vzniknout. Takže stejně jak se díváme i na to sperma, tak se můžeme dívat právě i na tu menstruační krev. Dokonce existují i nějaké umělkyně, které tuhle menstruační krví malují obrazy. A nebo třeba i hnojí květinky, takže prostě dá se to využít různým způsobem. Ale jak říkáš, tak je to součást nás a taky si pamatuju jeden moment z mého soukromí, kdy jsem přece jenom nevěděla, jak se k tomu mám stavět v tom intimním životě. A pamatuju se na jednoho muže, kdy ten první mě tak jako hezky tím provedl. A vím, že jsem měla jako celkem docela dost silnou menstruaci. Prostě já vím, že jedna část mého strachu, to, že si připadám nechutně, tak normálně se odplavila. Říkám mi, to je taková nádhera, že se můžu v tomhle odevzdat někomu, že si nepřipadám špinavá, že musím něco zakrývat. Takže asi můj vztah je ten, že vnímám to, že je velmi důležitá komunikace s tím partnerem, jak na tom je, co mu je příjemný, protože zase vnímám ty hranice toho partnera, ale líbí se mi, že můžeme vytvořit společně takové podmínky k tomu, že oba dva se třeba cítíme v tom hezky, příjemně a třeba i velmi čistě. Prostě se udělá tak jako hezky, aby oba dva se prostě nestyděli nebo nepřipadali si nějakým způsobem divně, blbě. Takže vidím tam tu cestu k tomu. Ja si spomínam na taký veľmi zásadný moment a to bolo, keď som povedala ako tomu už tedy partnerovi, ale ešte tak to bolo také začiatky, ale už sme boli ako veľmi v tej takej blízkosti a láske a mám, že počuj, že ale ja mám menštruáciu a on som tak ako nado mňa zlohol, ma pohľadil po tvári a povedal, ale láska, však si citlivá a ešte k tomu aj neotehotnieš. Vzduch v tichu hrá. Jemné dotyky šepkajú, v harmónii sme nahý. A vtedy, že áno, že vlastne jasné, že to je nový rozmer. A tieto liečivé ako vety. To je krásne, že? Mne zmení život, že? Áno, úplne, ako si spomínam teraz, aj keď to nahrávame, že mám ako šťastie na mužov, ale aj ženy, ktoré mi povedali také až zaklínadlá, ktoré vlastne úplne ako prepísali celé moje ako budúce fungovanie intimné k sebe samej aj k ľuďom. Myslím si, že asi úplně to nejpodstatnější, co se z toho vždycky tak jako beru, je to, že se cítím přijata se vším všudy, taková, jaká jsem. A i s tím nejpřirozenějším způsobem, a to je třeba ta menstruace. A taky vím, že vždycky každé menstruaci třeba poděkuji, že přišla, že bylo všechno v pořádku, všechno tam jakoby odešlo, co tam už nemá být. To jsem vždycky jako vděčná a šťastná. A než se úplně cítím, že už potřebuju ten tlak, který tam je, takhle spustit, vypustit a mít ten čas sama na sebe. To úplně cítím. A co mě ještě překvapilo, tak jeden můj kolega tak mě dokonce řekl, že to, když přijde klientka na masáž, na tantrickou masáž a má menstruaci, takže mu to vůbec nevadí. Protože já jsem si do té doby nedokázala představit, že bych šla na profesionální masáž a měla bych zrovna své dny. Tak taky mě to trošku změnilo
přemýšlení o tom, že vlastně proč by to měl být problém. Ja určite vítam ženy, ktoré ako budú chcieť prísť a príde to menštruácia, tak ako čo vtedy príde do toho stretnutia, to tam ako patrí. A ja osobne by som asi nešla na masáž k človeku, ktorý by mi povedal, keď to nie je športová masáž, ktorý by mi povedal, že máš menštruáciu, tak to nie. Asi by som neprišla. Pretože tá forma tej masáže sa môže zmeniť. Môžeme zjemniť, môžeme proste vojsť do takých úplne ako oddychových. A keby mi povedal, že nie, tak to by pre mňa znamenalo, že asi má určitú pevnú štruktúru, ktorá nesadne s tou menštruáciou a tam vlastne nemám úplne čo robiť. Toto Je náš Tantrakast. Tantrakast. Laskavý, láskyplný dotek. Plnú verziu tohoto rozhovoru nájdeš len tam, kde unesú náš 18+ obsah. Trochu Patreon a všetko na našom webe tantrakast.art.